اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай, кху чохь вай гулдарх терра кханалечу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай Фатихьат доьшуш, «اهدنا الصراط المستقيم» аьлла долуш долу аят тӀе кхаьчнера. Дуьххьара вай дешнарг: «إياك نعبد وإياك نستعين». Хьуна бен Ӏибадат ца до, хьоьга бен я гӀо ца лоху аьлла дара иза. «اهدنا الصراط المستقيم» аьлча, нийса некъа тӀе нисве аьлла АллахӀ Деле доьхуш ду-кх вай. Бусалба динехь волуш волу стаг нийса некъа тӀехь ву. Делахь и хӀора дийнахь суннаташца вай дагарийча дича вуьрхӀиттаза вай и дехар, иза хьо нийса некъа тӀехь мелла сацавар. Хьо иза нийса некъа тӀера гал ца воккхуш, АллахӀ Деле хьо ларвайтар. Айя хӀора минотехь, хӀора секундехь АллахӀ Деле вай хьашт дуй хаар. Даиманна Деле хьашт ду вай, цундела АллахӀ Деле доьху вай иза. Делахь хӀидая бохуш долуш долу дош вай шина кепара ду. Хидаяту иршад ду, хидаяту ат-тавфикъ ду. Хидаятул иршад бохург ахьа дӀа диканиг дӀадовзийтаррий, ахьа дӀаалар ду. Ат-тавфикъ бохург иза нийсачун тӀехь хьан аьтто бар ду. Айя, غرس الإيمان في القلوب, хьан дегнаш чу ийман и диллар АллахӀехь ду, цунах хидаятут тавфикъ олу, хьан цу тӀехь аьтто бар. Амма хьуна и нийса дерг дӀадовзийтарра, иза пайхамаршкахь, цул тӀаьхьа богӀуш болуш болу Ӏеламнахехь, Делан дине кхойкхуш болчаьргахь массаьргахь ду иза. Масалан, АллахӀ Дала пайхамаре боху: «إنك لا تهدي من أحببت», боху, «ولكن الله يهدي من يشاء», аьлла цхьана аятехь. Хьайна везарг, хӀокху вуьйцург Абу ТӀалиб ву. Абу ТӀалиб пайхамар деваша ву. Иза иймане ван лууш пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалиб дӀакхелхина, дӀавелла, велла иза, иза иймане ца вогӀуш, велла иза. Абу Бакр, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, цуьнан дас Абу Къухьафас тӀаьхьо диллина ийман, بعد الفتح, айя, уьш Мадинатера Макка юхабирзинчул тӀаьхьа диллина ду цо ийман. И пайхамаре куьг делла, и иймане вогӀучу хенахь цо, цуьнан и байӀа ечу хенахь, цо шахӀадат далочу хенахь Абу Бакр вилхина. ХӀунда вилхина иза аьлча, хӀара шен да Абу Къухьафа а воцуш, хӀара хьоьга куьг делла ийман дуьллуш верг хьан деваша Абу ТӀалиб хила валара аьлла. И шен дас ийман ца дилла лууш, дилла ца лууш ца хилла иза. Делахь и пайхамарна шен деваша иймане вала чӀогӀа лаарна, цуьнан лууш хилла иза. Цуьнан сагатдеш боху цо иза. ХӀан меттехь вуьйцург Абу ТӀалиб ву: «إنك لا تهدي من أحببت», боху Дала цуьнга. Хьайна везарг хьоьга нисдур вац хьуна боху. И Абу ТӀалибе дӀа ца олуш ма ца Ӏийний пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ДӀа а аьлла, дӀа а дийцина, дӀа а довзийтина. Делахь и дег чу ийман диллар, иза АллахӀехь ду, سبحانه وتعالى. Цундела боху: «ولكن الله يهدي من يشاء». Делахь АллахӀ Дала шен луург нисво аьлла. Кхечу аятехь: «إنك لتهدي إلى صراط مستقيم», ма аьлла пайхамаре, ахьа баккъала нийса новкъа тӀе вуьгу, ахьа нисво-кх аьлла. Ицу меттехь лууш дерг хидаяту иршад ду, дӀадовзийтар ду. Айя, и дӀадовзийтар, и нийсаниг довзийтар пайхамаршкахь ду, иштта пайхамар некъа тӀехула мел воьдучуьнгахь ду, амма и дег чу диллар АллахӀехь ду, سبحانه وتعالى. ТӀаккха «صراط الذين أنعمت عليهم» аьлла ду кхузахь. «أنعمت عليهم» аьлча, уьш муьлш бу те аьлча, уьш сан кхечу аятехь АллахӀ Дала диканаш билгал боху вайна уьш. «أنعمت عليهم» бохург ахь дика динарш бу. «أنعمت» аьлла, Ахь дика динарш аьлла, и уьш нисбар ахь царна дина долу дика АллахӀ Деле диллина хӀокху аятехь. الذين أنعمت عليهم аьлла. أي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг, элчанна муьтӀахь хилларг уьш ша, Дала шена дика дина болу нах царна бу хьуна уьш аьлла, من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أي أنعمت عليهم аьлча, цу юкъа пайхамарш боху, сиддикъунаш боху, бусалба динна бакъ дина, бакъ луьйш болуш, и бакъо дӀакхайкхош болуш болла. ХӀокху бусалба динехь хила ма-беззара, والشهداء, гӀазоташ боху, والصالحين, Делан гергара нах, Делан эвлаяаш, дика нах боху, وحسن أولئك رفيقا. أي أنعمت عليهم аьлча, уьш бу хӀокху аятехь буьйцуш берш. Царах вий ахь со аьлла доьхуш ду хӀора ламазехь. Хьо царах хилийта аьлла доьхуш ма дай вай. ТӀаккха غير المغضوب عليهم ولا الضالين аьлла. ХӀокху меттехь غضبت عليهم ца аьлла Дала. Хьо оьгӀаз ваханарш ца аьлла. ХӀунда ца аьлла аьлча, ал-гӀадаб бохуш долу оьгӀазло, иза вайн, вай адамийн суьртаца вай хьаьвсичи, оьгӀаз бохуш долуш долу, оьгӀазло бохуш долу сифат баш дика ца гӀойма. Амма дика динера аьлча, хаза хеза вайна иза, оьгӀазло йинера, оьгӀаз ваханера аьлча, гӀо хеза вайна иза. صفة من صفات الله ду иза, АллахӀ Делан сифатех цхьа сифат ду иза. Делахь АллахӀ Делаца гӀиллакх лоцуш вай غضبت عليهم ца аьлла, غير المغضوب عليهم аьлла. Хьо оьгӀаз ваханарш боцурш. Ца, хьо оьгӀаз ваханчеран некъа ма нисде ахь тхо боху цо. Хьо оьгӀазло, шайна оьгӀазло хилларш боху кхахь буьйцуш берш. Шайна оьгӀазло хилла болчеран некъа ма нисде ахь тхо. Уьш яхӀудаш бу, жуьгти бу уьш. АллахӀ Делера оьгӀазло хӀунда хилла царна аьлча, и бакъо шайна йовза а йевзаш, къобал ца йина цара. Амма ولا الضالين аьлча, тилбелларш буьйцучу хенахь уьш эрмалой, христианаш олу царах, ан-насара, уьш шаьш нийсонна тӀехь бу моьттуш галбевлла, тилбелларш бу уьш. Делахь уьш боцурш кхинарш хӀокху юкъа мегий те аьлча, дера мега. Фахруддин ар-Рази бохуш цхьа Ӏеламстага шен тафсирехь, غير المغضوب عليهم ولا الضالين аьлча, уьш دخولا أوليا юкъа боху боху цо. Ая хӀокхахь жуьгтий, эрмалой, пайхамар уьш билгал бехьа юкъа боху вайна. Делахь шена оьгӀазло хила хьакъ долуш волу, АллахӀ Далла Ӏеса волуш волу, ширк деш волу, кхидерг, мунафикъ нах цу юкъа боху те аьлча, уьш хьала вахь юкъа боху циге боху цо, хӀунда аьлча вайн цхьанне церан некъахь хила ца лаьа, церан некъахь ма хилийта аьлла, вай АллахӀ Деле доьхуш ду вай. АллахӀ Дала Ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай. Фатихьа дерзош олуш дерг ду вай, амин олу вай массара. Амин бохург хӀун ду? Амина истаджиб бохург ду. Ай, суна жоп ло ахь. Вай Фатихьа дуьхьал дуьйлучу хенахь вай аьлларг хӀун дара, Фатихьа вай деш долу доӀа ду. ХӀунда аьлча اهدنا الصراط المستقيم бохург, со нийса новкъа тӀе висве ахь аьлча, АллахӀ Деле доьхуш ду вай. И вай дех девллачул тӀаьхьа амин бохург, ай истаджиб лана бохург ду иза, я АллахӀ, тхуна оха дех долуш долу доӀанна жоп ло. Цундела вай Фатихьа деш даимана вай ламазехь массара имамо хьалхара а олуш, бисинчара тӀаьхьара а олуш, амин олу. ХӀунда аьлча хьадисехь деана ду иза, إذا أمن الإمام аьлла ду. Имамо амин аьллачул тӀаьхьа, فأمنوا, аша амин олийла аьлла. فإنه من وافق تأمينه, иза имамас амин олучу хенахь, цуьнан аминца вай амин цхьаьна доху боху цо. أي، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. ДӀадахана долуш долу къиношна гечдеш ду. Аллаху аӀлам. Вай имамца амин алахь, малайкаш амин олуш ду вайна, тӀаккха дӀадахана долу къиношна гечдеш ду боху вайна. Хьажа, доккха хӀума дац иза вай. Иза имамас олучу хенахь, цуьнца амин ала вай марзделчхьана, дӀадахана къиношна гечдеш ду. Ма хаза ду кхара бусалба дин, субхьанаху ва таӀала. ХӀинца хӀокху Фатихьат тӀехь вайн хӀун пайда болу? Фатихьат ду хӀара. Вай даимана доьшуш ду хӀара. ХӀун пайда бу аьлча, уггар хьалха افتقار كل العباد إلى طلب الهداية من الله. ХӀора АллахӀ Делан лай, пайхамар, АллахӀ Делега, субхьанаху ва таӀала, нийсо еха хьашт ду вай. Вайна оьшуш хӀума ду иза, боху цо. حتى الأنبياء والرسل, пайхамарша дина хӀума ду иза. بلاغة القرآن, Къуръан говзалла гучуйолу вайна. اهدنا الصراط المستقيم, я اهدنا аьлча, إلى бохуш долуш долу хьарф джарр олу цунах, إلى цхьа направление гойтуш долуш долу элп ду иза, предлог ю иза. И хьах ца дина хӀокхахь, дӀадаьккхина юкъара. И хӀунда даьккхина аьлча, вай дийцина долу хӀидаят дарий, هداية التوفيق والإرشاد. Иршад, ахь нийсо дӀайовзийтарий, тавфикъ, цу тӀехь аьтто барий, и шиъ юкъа лацийтархьама. И шиъ юкъа лацийтархьама, и хьарф джарр дӀадаьккхина хӀокхахь. Иштта говза ду хӀара Къуръан, субхьанаху, АллахӀ Делан дош ма дай хӀара. КхузлагӀа хӀун пайда бу хӀокхахь аьлча, إسناد النعمة إلى الله تعالى. И ниӀмат вайна луш верг АллахӀ хилар. الذين أنعمت عليهم аьлча, ниӀмат ша дерриге АллахӀ Делера ду. Дала ца делларг цхьаллигур цхьа ниӀмат дац вайгахь цхьаьнггехь. Вайгахь мел долуш долу дика АллахӀ Дала делла долу ниӀмат ду вайна, субхьанаху ва таӀала. И нийсо ехар дика доӀанашах доӀа хилар гойту кхо вайна боху. ХӀунда аьлча вай иза сих-сиха олуш долу дела Фатихьат тӀехь. ХӀокху Фатихьат тӀехь тавассул ю вайн. ХӀун тавассул ю аьлча, кхаа кепара тавассул ю. التوسل إلى الله تعالى بأسمائه الحسنى. АллахӀ Делан цӀерашца хьо цунна герга вахар ду. АллахӀ цӀе ю хӀокху тӀехь, Ар-Рабб цӀе ю, Ар-Рахьман ю, Ар-Рахьим ю, Малики йовмиддин ю. И цӀерашца АллахӀ Делан герга долуш ду вай. Цуьнан совнах التوسل بالعمل الصالح, хьайгара дика Ӏамалца Далла герга воьдуш ву хьо. إياك نعبد, ай хьо Ӏибадат, ас хьуна бен Ӏибадат ца до, وإياك نستعين, хьоьгара бен гӀо ца лоху аьлча. التوسل إليه بنعمه وإحسانه, АллахӀ Дала хьайна делла долу ниӀматца цуьнан герга воьдуш ву хьо, صراط الذين أنعمت عليهم аьлла. والله تعالى أعلم.